দৃষ্টিভংগী, ল'ৰাজন একদম স্মাৰ্ট ল'ৰা আছিলে। আচ্ছা, আগত কিবা édémpé তেনেকুৱা ধৰণৰ বিশেষ ল'ৰাটোৰ দুৰ্বলতা তেনেকে স্বাস্থ্যৰ পক্ষে মানে একেবাৰে দুৰ্বল নহয়। আচ্ছা। তেওঁ একদম ষ্ট্ৰং আছে, সেইটো কাৰণে আমি তেওঁৰ পৃথ্বীৰাজ নাম যদিও আমি উপৰিঞ্চি গাঁওখনত ভীম বুলি মাতিছোঁ। আচ্ছা। যিহেতু ষ্ট্ৰং ল'ৰা, তেনেকুৱা ধৰণৰ কোনো ব্যৱস্থা, কি হ'ল, সেই কথাটো মই বিশেষভাৱে নাজানো, কিন্তু আজিহে কথাটো গম পাইছোঁ। কালি যোৱা নিশাৰ ঘটনা, কিন্তু আজি মই গম পাইছোঁ। তেখেতৰ অভিভাৱকে মোৰ ওচৰত আহিলে, আহি কথাবোৰ ক'লে। কোৱাৰ পিছত মই যিখিনি গম পালোঁ যে এনেকুৱা তেনেকুৱা কথা হ'ল, কিহৰ পৰা কি হ'ল, মই সুধিছোঁ যে বাপেকক সুধিছোঁ, তেখেতৰ পিতৃজনক সুধিছোঁ যে ক'ৰ পৰা কি হ'ল। যে তেওঁ ক'লে যে কালি যোৱা আগবেলা 9টামান বজাতে ঘৰৰ পৰা ওলাই গ'ল। এই এখেতে কোৱা কথাটোকে ক'লে যে দেউতাকে ৰখাইছিলে, কিন্তু তেওঁ নামানিলে, ওলাই গ'ল। ওলাই যোৱাৰ পিছত ৰাতি অন্ততঃ 9:30, 10টা মানত খবৰটো পাইছে। খবৰটোও পাইছে কি মৃত হোৱা বুলিয়ে খবৰটো পাইছে। তাৰপিছত মোৰ এটা কথাটো মোক এনেই মোৰ লজিকেলি যিটো মোৰ ভাৱ, চিন্তাধাৰা, মই এনে দেখা নাই, কিন্তু ল'ৰাজনৰ ইমান স্মাৰ্ট এজন ল'ৰা, হঠাৎ যিমান যি হ'লেও, যিমান নিচা খালেও বা আপং পানী কিবা খাইছে যদিও, ইমান মানে হঠাৎ এনেকুৱা এটা হ'ব জানো? নিশ্চয় তাত কিবা এটা ৰহস্যজনক কিবা এটা হ'ব নেকি বুলি আমাৰ মনে কয়। এতিয়া কি কৰিব? এতিয়া কি কৰিব? গতিকে এতিয়া আমি এইটোকে বিচাৰিছোঁ, আজি আমাৰ প্ৰশাসনিকে আজি পষ্টমৰ্টেমৰ কাৰণে লখিমপুৰ নিব আৰু লখিমপুৰ নি যি ৰিজাল্ট ওলায়, সেইখিনিৰ ওপৰত প্ৰশাসনে উপযুক্ত তদন্ত যোগে ইয়াৰ উপযুক্ত এটা তথ্য, উচিত বিচাৰ হ'ব লাগে, উচিত তদন্ত হ'ব লাগে। তাৰপিছত আমিও ভাবিছোঁ এতিয়া, সাধাৰণ এনে জেনেৰেলি যিটো মৃত্যু বুলি ভবা হৈছিল, কিন্তু সেইটো নহয়, কিবা এটা নিশ্চয় ৰহস্যজনক কিবা কথা এটা থকা বুলি আমি নিজকে নিজে অন্তৰখনে কয়। সেইটো কাৰণে আমি পুলিচত, আমি প্ৰশাসনৰ, আমাৰ ঢকুৱাখনা থানাৰ, সদৰ থানাত আমি FIR দিম বুলি আমি অভিভাৱক চামে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। গতিকে FIRৰ পিছত আমাৰ প্ৰশাসনে যি তদন্ত দিয়ে সেইখিনি আমি উচিত তদন্ত হ'ব লাগে বুলি আমাৰ আশা কৰিছোঁ। Thank, tani dé asaba ru kapsikan, kap bí okolokkan, bí aminé okkom tungan, édé doyi dé majok. Bík dolu dé Bokulguri é, bík abu dok aminém Nayak Kishore Patir émtak, ané dok aminém Ponmo Kumari Doley Patir, bí mane Bokulguri dokké. Bík amin dé okkai? Amin dé Prithviraj Patir. Prithviraj Patir ai. Mélo 10ta boja do okumolokké gílenka. Abu dok bike dém bomna. Abu dé si rokhai kamdang, ngo okolai gípénam bike dém bomyo émna na. Dadu bí আধা ঘণ্টাৰ ভিতৰত gílaiyeko émna bí gílenkang, তাৰপিছত gílen gela mélo yokpakkang. Yokdak pasot, Andabukri dé méldung ba doru tani méldung bí okolai gíbo lupé émna na. Kintu méyum তাৰমানে hospital bokké mane থানালৈ খবৰটো দিলে যে édémpé dead body ko hospital ko dung émna. আকৌ hospital, থানা sokké mane police প্ৰশাসনে gígela, photo soto mari gela, gutei mane dolu lok magol ka. Méyum এনে কেইটা বজাত édé no খবৰ dém padu? প্ৰায় 9:55. 9:55. 9:55 do ngolu patu bula. Acha, bulu hospital bopé níngalík né tani kídém kiba? Édé níngalík, ko anyi ko níngalík tak, édé ko anyi dé mane CC footage lo lendak, kintu édé ko anyi dé mane etialeke mane aiyop kinmadang ngolu. Supak pé nolum khobor koin lubikupa? Khobor kosin lubikumang, bulu hospital bopé níngalík gela bulu direct gípakkang ko. Odokké hospital bokké mane doctor-e mane থানাৰ লগত যোগাযোগ কৰিলে, যোগাযোগ কৰাৰ পাছত থানাই mane ngolum photo soto ko bilangkula, pangna ngolu padung kula. Acha, méyum ké jitu ghotona ghotiné édé kodok, nokkon, noné. So, nok mirbo dé méyum sikang émdak kapsikan aru kapé ukumolokké gílenkangan, édé doyi dém aiyop sposhtopé lukitokan. Mélo ong mangkupé mélo ngolu édémípé okoi gela, apin sapin dogela, ngolu kangkano okoi kamsugela, 10ta, 10:30 kídí do, ngolu kayako okoi dokwang oro okoi gíbokkung kai émna goksudagai. Gíboksu moning gíbokkoi émna gela okké gílenkang ai, bulu kumuro gíkongkang orokké bí gímín toma, bulu gítoma, orokké gímal bí, mane bí na, ajon ko phone gela gílenkang nang nang, ngolu aiyop taktomana. Ako la dupa ngolu mam korok ni min kam nang mobile dém sumal hitoma bin biling ma. Khobor dém aiyop patomana. Godor ko bedam nana. Acha, méyum asaba ru kap khobor dém padung ko? Méyum 9:45 ko khobor. Édém lubikuné séko bí émna phone biné dé? Lubikuné ngoluk babu ektang phone tagai, Lokwang édémpé gídung nana. Akon akon nulang édémpé. Supak asa kapé ipé émna médun, kiba postmortem okolop kapé bompé émna médun? Supak Lakhimpur bomdak. Postmortem okal kapé gídak na. Asa bixex agot do bíkké édémpé tíngír dogursula édílai sémpé accident émnam kangkítungané? Édémpé okoi tuma. Mallong édémpé gílengkangana, moloi dudagai aro édémpé okoi mangai. Éla aku sabung tuye mo tiniali kiri mo sila dorai bela na. Édémpé okoi dari kang tani. Asa tani dok spot do okai sékai débnam panam ba édémpé inamé dungané noluk kanam? Édémpé bike dé sincap kamor ko tani dé iye okoi lamanam kidari. Mane okko sin ténémpé sin kam. Aiye ba.